Pinadongan di hita na mardongan tubu, pomparan ni Ompunta Raja Panjaitan Sumsum Minang, pomparan ni Ompunta Tondi Manganrang. Silitonga, Siagian, Sianipar, dison ma hita marhatampak raja ni dongan tubu, suang songon i nang dongan sapadan nami, dongan sapadan nami Siboya, Sinambela, suang songon i nang Simanullang. Songon i nang di pariban nami, didok natuatua, laho tu ari na masibetabeta, mulak siadonan masiiringiringan, sahat di huta masipiringpiringan. Dison ma hita pariban asa sisada boru do hita. Suang songon i nang di raja ni dongan sahuta nami. Patituran di bungkulan ni ruma, pamintoran di ninna dongan sahuta. Nang pe tung marasing-asing marganta raja ni dongan sahuta, dison ma hita rap marnatampak. Marsuara ma jo hami dongan sahuta nami. Mauliate, gabe ma jala horas. Di hamu boru nami, denggan do inna, lante do inna Sihumbulan, denggan pangkusandean, dongan tubu do dongan masisumbulan, alai boru do anggo pangulaean. Di hambirang nami hamu boru nami, asa adong hami, hamu mangurupi hami. Amang raja hamu, mauliate ma amang boru nami. Tarlobi ma di hamu horong ni hulahula nami. Hulahula nami Gultom, tulang nami Sitompul, tulang rorobot nami Sibarani, bona tulang Sitompul, hulahula na marhahamaranggi ni Sitompul, hulahula naposo Sinulingga, Simatupang dohot Munte, raja nami raja bolon. Ndang pulut roha nami mangkatai dohot amang boru nami anggo so tipak dope parhundul ni raja i. Asa marsuara ma jo raja i, hulahula nami Gultom. Mauliate. Tulang nami Sitompul. Gabe jala horas. Tulang rorobot Sibarani. Gabe jala horas. Bona tulang Sitompul. Gabe jala horas. Hulahula na marhahamaranggi Sitompul. Gabe jala horas. Hulahula naposo Sinulingga. Hulahula naposo Sinulingga. Gabe jala horas. Hulahula Simatupang. Gabe jala horas. Hulahula naposo Munte. Mauliate ma raja nami raja bolon, jumpang di tingkina dohot di ombasna ro do hami mangido panuturion sian hamuna. Di naung tipak parhundulmuna di siamun nami raja nami, jumolo ma hupasahat hami, mauliate. Jadi di hita na mardongan tubu pomparan Panjaitan. Ia ompunta Raja Panjaitan sada do anakna, i ma ompunta Raja Situngo. Opat ma hita pomparan ni ompunta Raja Situngo. Siangkangan ma i ompunta Martibi Raja, si nomor dua ma i Raja Dogor, si nomor tolu ma Raja Siponot, si nomor opat ma Raja Sijanggut. Ia bona ni hasuhuton sadari on, i ma sian hami pomparan ni ompunta Raja Siponot. Jadi nuaeng pe, didok natuatua, marluga solu bolon ninna, marluga manopi-nopi. Molo hahana marulaon, anggina ma na gabe panamboli. Suang songon i nang sebalikna, molo anggina na gabe hasuhuton bolon, hahana ma na gabe panamboli. Nuaeng pe, hupasahat hami ma tu anggi doli nami Raja Sijanggut, asa hamu ma na parangkongkos pangkataionta on tu pomparan ni ompunta Martibi Raja dohot Raja Dogor. Marsuara jo hamu. Gabe jala horas ma sian hami anggi bona Raja Sijanggut. Mauliate ma di anggi doli nami pomparan ni ompunta Raja Sijanggut. Nuaeng pe hupasahat hami ma tu pomparan ni ompunta Raja Martibi Raja. Asa marsuara haha doli nami. Gabe ma jala horas, mauliate ma. Nuaeng pe hupasahat hami ma tu haha doli nami pomparan ni ompunta Raja Dogor, asa hamu ma na gabe raja panise di amangborunta marga Tarigan. Pinasahat ma partingkian on tu abang niba. Jadi mauliate ma ompak di hita angka na marhahamaranggi on dohot hamuna ate. Denggan ma sian ahu mangkatai. Ahu nang na mangkatai songon pomparan ni ompunta Raja Dogor. Boha di hita pomparan ni ompunta Raja Dogor na dison? Ise donganku songon Raja Dogor? Marsuara. Boha hita? I do. Songon i ma nang di pomparan ni ompunta ate, Martibi Raja, Raja Dogor, Raja Siponot, Raja Sijanggut. Didok natuatua sada ninna silompa gadong, dua silompa pudi. Molo tung au pe na mangalusi amangborunta Raja Tarigan, sude ma hita dapotan uli ate. Alai ndang pe songon i pinatangkas sada ni Tarigan tu parhundul. Boha di hamuna Raja dongan sahuta nami, gabe di hamu ise raja dongan sahuta. Gabe. Songon i nang di hamuna hulahula nami. Tahe raja nami. Hurang hami nangkiningan manjalo panuturion sian hamu hulahula nami. Tahe, adong dope na hurang di hamu hulahula nami. Kasih kau be raja nami. Liat hamu jo i sipagogo suara tu hulahulanta. Ro hamu boruna, hela nami, hela. Ai boruna do i jo, ndang i jo helana inna do. Pasahat hamu jo tu hulahula i. Mauliate ma di Panjaitan, olo hami untuk mengalami dison. Jadi songon i ma, jadi kasih kau be saluhutna. Songon angka pariban nami na marboru, tortor hita dison. Didok natuatua, napuran ni Dairi na sirangkup di bidur ma ida-ida, napuran ni Angkola rata-rata di tolonan ma hita bona. Tabo do hami Panjaitan na mardongan tubu, so dapot hita na marpariban. Alani tabo do hita na marpariban i, parbue pangkataion, hupasahat hami tu pariban nami. Ai dia pariban nami marguntur i. Masih kobe. Iya. Jadi songon i ma di hamu na amangboru nami Tarigan margana. Gabe. Anggo sian hami amangboru, gabe di hami, pasahat hamu ma angka na hombar. Mauliate ma di hamu tondong nami marga Panjaitan. Las roha nami di pandohan ni raja i, angka doli na denggan ma tayahi. 12 bilangan ni bulan, pitu bilangan ni ari. Ala mauliate ma angka tondong nami di angka na marpangkatai, paborhati hami ma antong pinggan na hot di hundulan pinggan panungkunan. Ya. Ana. Mangkatai ma hita amangboru. Gabe raja nami. Parjolo ma tadokkon mauliate godang tu Amanta Debata parasi roha i. Ala tongtong do pe dilehon hita pansalongan, tarlumobi nang partondion. Sian na sigok sahat tu arian on. Gabe. Amangboru, nunga tung tangkas be hita hundul di amak tiar. Asa tiar ma tutu panggabean, tiar ma parhorasan di hita on tu pauli Amanta na martua Debata. Tangkas hita na amangboru na burju marpudi di alaman ni jabu tura. Na marampal na marjual na marsangkap on. Asa pangantaran ni anak tu tua godang ni boru. Sigokgok nasa pangisina. Tarlumobi antong alaman parsaktian on di paradatonta. Huta alaman mamuji pasangkaphon goar ni Amanta Debata. Di hamu na amangboru nami Tarigan margana. Gabe. Hita na mangan sagat na malompa. Asa pamurnas ma antong tu daging, saudara ma i tu bohi. Sipanjang holiholi ma antong i, sipanjang nang tu raja i. Di hamu na amangboru nami. Sai tu gabe na antong na niulamula, asa adong panuturhononta. Sinur pinahamuna adong pasahathononta. Asa jumpang songon hata ni natuatua na mandok. Babangon na marhalto, mariadian di robean. Mansai uli ni marmang ni ahu di kana marhalto. Horas tu hami amangboru, manganhon sipanganon na pinatupa muna i. Ditambai Tuhanta ma singkat ni di hamu marhumpi jasa. Dison amangboru dipasahat hamu tu hami pinggan panungkunan. Na hot tu hundulan dalan-dalan ni amanta raja, mangkatai di tonga ni bangajana. Sitangihon ni inanta soripada. Na marisihon parbue na pir. Asa pir ma inna tutu pongki bahul, bahul ma i pansalongan. Pir ma tondi na musa rumah amangboru nami, namboru nami. Tu luju-lujuna tong pangomoona pas, pasuan ni Amanta Debata. Dison amangboru marangkup dibaen hamu suhut na tong sahat tu nangkiningan i. Tanggo-tanggo na bolon. Sai tu tanggona ma antong angka pansamotan panggabean. Parhorasan pasupasu ni Amanta Debata di hamu na saluhutna tu angka ari na ro. Dison amangboru dipatupa hamu do muse dohot ringgit sijojora. Sipalas roha ni Amanta di tonga ni bangajana, sitangihon ni inanta soripada. Asa jumpang songon hata ni natuatua na mandokkon, di bantiban bujur tu topi ni tapian. Tu dia pe angka amangboru nami mangalangka, dohot angka pomparanmuna saluhutna, tusi ma dapot pansamotan huhut nang parsaulian. Dison ma muse dohot hamu amangboru napuran tiar. Asa tiar ma tutu angka panggabean, tiar ma nang parhorasan di hita on saluhutna, pasupasuon ni Amanta Debata. Di atas ni pinggan pasu singkop dibaen hamu amangboru. Sai dipasupasu Amanta Debata ma antong dia pe na siulunta. Sadari on sahat nang tu angka ari na ro. Asa manungkun ma hami tu hamu na amangboru nami. Asa dia ma hatana, dia ma nidokna amangboru. Marboaboa ma amangboru. Mauliate ma di hamu hulahula nami Raja i Panjaitan. Mauliate ma nang di Amanta na martua Debata. Hipas do hita, mulai na sahat tu tingki on, di na hundul hita di amak tiar. Songon pandok ni raja i ma, tiar ma nang panggabean, tiar nang parhorasan. Pasupasuon ni Amanta na martua Debata marhite tangiang ni raja i. Raja nami, molo tung bosu didok raja i, ndang na mangkolit hami, i do pe na boi tarpatupa hami, anggiat pamuras ma tong tu daging saudara tu boi, sipaneang paneli ma tong, nang sipaneang nang holiholi. Angka amangboru, molo tung raja nami, molo tung songon i ma na boi pasahat hami. Na laho pasangaphon hamu Raja Panjaitan. Didok na tuatua, asa titi na tinopa golanggolang nang pangarahutna, otik so sadia pe. Indahan na las, dengke juhut na marsaudara, lumobi sipanganon na mardongan tandanan, sibagori ni ari sibagori. Sai pasupasuon ni Amanta, godang ma tajalo pasupasu. Raja ni hulahula, di na marpanungkun martangkasi hamu. Dia hatana, dia nidokna, raja nami, sigabegabe, sihorashoras do, boaboa na uli, boaboa na denggan, mardongan mauliate ma hami paboahon i tu raja i, horas ma jala gabe. Mauliate ma amangboru na burju, angka na burju, angka taringot na tentor lambung, angka pangkataionna. Hami pe las do situtu roha nami. Amangboru, di siujang nami na siboto tu bogu ni ala amangboru, na hupasahat hami parboru na pir. Ndang ala didok dengke sitiotio nangkiningan amangboru tu amangboru nami. Dohot tu boru nami, dohot tu ela nami. Di hamuna amangboru nami. Ndang ala ni godang na partangiangan. Ndang ala ni so sadia tanda so didapothon. Antong otik sipir ni tondi, godang sibosubosu. Asa sititi ma siomba hulu ni na situmba. Songon i pe nangkin parbue na pir na boi tarpasahat hami. Dohot dengke sitiotio. Amanta Debata ma antong na manggohi pasupasu. Amangboru na burju, di na olo tutu marangkup, di na olo marangkup na denggan. Asa siangkup ma songon na hundul, sudung ma songon na mardalan. Manangkasi ma hami tu hamuna amangboru nami. Asa tung tangkas na tutu jumpa tumangkasan ma juang bola. Tangkas tutu na maduma tumangkasan ma na pamora. Siangkup ni panggabean parhorasan i. Dohot sitangkasna, tangkas ma hata on amangboru. Mauliate ma di na marpanangkasi hamu Raja Panjaitan. Horas ma jala gabe, gabe ma jala horas, mauliate ma di Amanta na martua Debata. Raja nami, di naung pinatupamu tu hami dengke na mokmok, dengke na ganjang, sahat tu dengke hasahat. Sai sahat ma hami antong, lumobi anakhon, helamu dohot borunta i, tu panggabean hot nang tu parhorasan. Angka raja nami, molo tung songon i pe, boha mauliate roha nami. Asa bagot na marhalto di agatan ma antong di robean, horas ma hami antong manjalo dengke na sian hamu Raja Panjaitan, tu gandana ma di hamu na mangalo. Angka raja nami, didok na tuatua, asa tangkas hola, tangkasan maduma, tangkas hita mamora, tangkasan ma na maduma. Angka raja nami, di na sogot di naung tangkas, rap manguduruhon hita anak ni Tarigan dohot boru Panjaitan, manjalo pasupasu mardongan saripeon sian bagas joro ni Tuhanta marhite naposona. Anggiat ma antong sisada tangiang hita, rongkap na gabe sahatna hot tu na saur matua. I ma tangiangta, anggiat dioloi Debata i, angka raja nami, laos di bagas sadari on ma hami Raja Tarigan pasahathon adat na gok tu hulahula Raja i Panjaitan. I ma sitangkasna, i ma hatana, tangkas ma dipasupasu Debata bolonta, dipasupasu Debata ma rumah tangga ni anakhonta i. Horas ma jala gabe. Mauliate ma amangboru di na sogot di parnangkok ni mata ni ari, songon na nidok nangkin na rap togu. Boru nami na gabe parumaenmuna, anakmuna na gabe hela nami, manjalo pasupasu pada bagasan parsaurorion i sian bagas joro ni Tuhanta marhitehite naposona. Mansai las situtu do roha nami amangboru. Tangiang nami dohot pangidoan nami tu Amanta Debata, sai anggiat ma antong rumah tangga ni Kristen na badia i, boru nami dohot hela nami. Amangboru, mansai las situtu roha nami didok hamu di bagasan sadari on ma hamu pasahat adat na gok tu hami amangboru ate. Ai hamu angka Tarigan on parboru na bulu tu paranak na sibalu. Di jolo siabuan di pudi Simaimang di tongatonga Siarumbun. Ndang bulu di sinamot tu hulahula na pasupasu do. Antong amangboru na bulu, torahon ma sian i, baen ma hodana, baen ma hormona, baen ma masna, baen ma dohot dengkita amangboru. Torahon ma sian i. Mauliate ma raja nami. Asa tung hot paborhat hamu ma pinggan pangalusi. Asa alus hamu na denggan, boi borhat sian on. Tarima. Songon i ma raja nami. Di ari naung salpu, di tingkina naung ro hami songon marpulu sahat tu hamu di bagas ni raja i. Nunga tangkas tahatai angka uli na denggan i, anggiat dipasupasu Debata ma hita na marhulahula boru tingki on sahat tu joloan on. Manggohi na hurang gok ma hupasahat hami sadari on 1 juta rupiah nai. Las ma roha ni raja i. Tor na ma do parguru tarian, nunga tor ia do dupang na rohanta i ate. Tor i ma do patujolo na sadok laho mangumpa hita sian huta nami sian Balige laho tu hutamuna on. Idok hamu nangkin amangboru, manggohi na hurang gok ma ate. Olo, olo, tulang. Songon i ma di hamu inang boru Gultom, gabe inang boru Gultom. Agia. Ia ni on ma hujalo sian amangborunta Tarigan manggohi na hurang gok taringot tu sinamot ni borunta i. Asa ro pangkeonta suhut haduan mulaon ni angka borunta. Molo lobi on inang boru Gultom, tapaulang tu marga Tarigan. Pola tu hurang, unang pola tapaboa. Baen hamu nangkin. Alai molo ulang hata hamu. Molo lobi unang pola pola hamu. Raja nami. Terdeka baen hamu. Na mandang guru tu dulu do pasahat tu hulahula. Iya. Jadi sa terpaksa hami emang guru pasu-pasu, kan apa lu hami nggak jadi. Toho. Di bubu-bubu di kodo do, Pak. Lu kalas langsung. Masukkan kalau ada di dalam ambil. Iya. Bojur. Toe, hata ma, raja nami. Jadi, mauliate ma boru, mangkatai ma hita ate. Olo. Asa dohonon nami ma tu simatua ni boru nami. Asa tor hadungka ma togutogu ni lombu, asa tor hatibi ma togutogu ni lombu. Nang so matua tung na boru nami dohot lae nami. Pairiiri pahompu, sahat ma tu na marnini dohot na marnono. Songon i ma nang di hamuna angka amangboru nami na mardongan tubu. Asa balintang pagabe minda tu tangko sitadoan. Ari ni hamurusan angka amangboru nami gabe dohot namboru nami. Tung tangkas sian hamu bereng hami masitolo. Hei, patutu. Antong di boru nami dohot di hela nami. Asa dohonon nami ma pasupasu tu boru nami dohot hela nami. Asa tubu na ari-ari di holong ni huta. Tubuan anak ma tong dohot boru. Na gabe dongan ni hela nami dohot boru nami. Sahat tu na saur matua. Jala sitongka panat na hito. Asa tingko ma na inggir-inggir bulu gaya rata-rata. Pasupasu ma gabe parhorasan. Na hupasahat nami tu boru nami dohot hela nami. Pasaut ma tong Amanta Debata. Sahat-sahat ni solu ma inda sahat tu Tigaras. Nunga sahat be hamu mangaranto adat na gok tu hami amangboru. Sahat muse hami pasahat angka na hombar tu hamuna. Sahat ma hamuna saluhutna tu panggabean. Sahat ma nang tu parhorasan. Jadi amangboru mangalap hami, tator tatuturi ma tu suhi pangadopan. Goreng ma raja nami. Parjolo pasahat hamu tu Pamarai. Ya. Laos, laos. Pamarai. Ya. Mula pal, mula pal, Pamarai. Bere saja, bere. Simandohor. Simandohor. Iya. Pasahat hamu jo tu tulang Gultom. Songon i ma di hamuna, di hamuna hulahula nami Raja Gultom. Songon i ampang na opat i do be Raja Gultom. Iya. Pasahat hamu ma tu pariban ni parumaenmu. Iya. Pariban ni parumaenmu. Iya, pariban. Ise na manjalo, ise na manjalo. Unang talu manjalo raja i. Pasahat hamu ma jo tu bapa na marhahamaranggi. Tarsongon on ma raja nami. Didok tano Deli, ikan sepat, ikan gabus berteman dengan ikan lele. Lebih cepat, lebih bagus, kata raja nami. Unang martele-tele, pasahat hamu ma 16 kali manandai nai. Hamu ma marbagi di roha. Songon on otik, songon on otik amangboru. Ia anggo tu raja dongan sahuta nami hamu pala. Tu raja i do, 16 kali manandai. Tong i pasahatonku, alai hamu pasahaton, raja dongan sahuta nami. Jadi, sersada baen nami. Tau, tau pola. Pasahat hamu ma 15 nai. Tu raja dongan sahuta nami. Asa mangida situasi otik kasih. Iya, tu dongan sahuta nami. Langsung udah tu dongan sahuta, hobi ke guru. Tu dongan sahuta. Iya, iya. Iya, dongan sahuta nami. Oh. Au sian i na boru. Nga diantusi. Las ma rohamu. Jadi boti do huak ida. Atur damang ma tu tulangta bona hula-hula. Atur damang ma ate. I do huak. Tunggu-tunggu di abang. I do. Jadi taringot tu. Pake ma, pake ma langsung. Pake na be rohangku sonari ma. Olo. Pasahat au ma pake, pasahat au. Dia tu. Patarro, ala damang do anak di pamari atur, damang anak di ina. Hadomuan di sude, manang hata ma i do pake on barang nai. Iya. Tolu buti ma bau serabe manis. Serabe manis. Iya, dua sada. Kasih dua. Iya. Kasih 200. Iya. Tunggu lai, tunggu lai. Asa pe tolu pasahat si tari parrai. Ia mau berikut 100. Ia 100. Nah, oke. Parrai. Asing ma jo nangkiningan, nyo. Dia mau 300 nai, 300 nai, berikut. 300 nai. Ulos-ulos na tinudu sadari. Baik, dia mau ajar tau ulos tau sai. Baru pe hula-hula nami. Jadi songon i ma di hamu na hula-hula nami. Raja Gultom. Nangkiningan suhut na panganopan di raja ni pasahat hami tu hamu. Asa hamu manggora na tu hamu. Nyo, pasahat jo si panggogo. Hela nami, hela, hela tai. Pasahat ma jo tu hula-hula Gultom. Boru. Gabe. Olo. Gabe. Olo. Olo. Hombar di angka pangkataion i, angka raja nami, di hamu sijalo pe tulang sitoho-toho, 10 hali manggora ma raja i, pake ma, parsadaan ma 300. Pos ma roha ni raja i, lobi hupasahat. Au ma domu be, si 10 hali manggora i do pake i. Asa tarhotop-hotop hita angka tulang. Pasungkun ma. Baen na hula-hula i, nga las rohana. Boha di hamu na hula-hula nami, nga singkop be raja i tu. Nga singkop be. Nga, mauliate ma, nga singkop be tu, nga singkop be. I do rohangku parsinorona amangboru. Gabe. Ulos-ulos na tinudu sadari. Wah, jolo pasahat hami ulos tu boru nami atau padalan nami. I do, pos ma roha. Ai sampean do au. Hamu do na gabe. Pos ma roha ni raja i. Jadi saudari hita mangalangka tu tintin marangkup, Bapak. Olo. Baik, kamu, Pak. Unang jo tusi. Parsuhuian tu dongan sahuta, i dang panona. Parsuhuian. Oh, ya, Pak. Parsuhuian tu. Asal tahu parsuhuian tu dongan sahuta. 150 tahe. Ya, 150. Alaki nomor 07 berarti. Tu dongan sahuta. Iya. Tu punguan ni Panjaitan do boruna. 50 do tahe. 150. Iya do, nomor do. 150. Iya. Molo talu mangido kan. Nga sala. Toe, pasahat. Pasahat tu ketua i. Huboan i tu tondong boruna. Anggo i sigodang-godang do i. Daong. Daong. Ingot damang. 150 to. Iya. 150. Huboan i tu. Baen ma tu kelompok tani Pundong, ale-ale ni na sigodang-godang i, huboan i ale. Iya. Kelompok tani. Iya. Iya. Iya, satu. Punguan di Panjaitan Kabupaten Deli Serdang, kasih sama ketua ini. Tuan di Bagara, ya. Iya, Pak Beri, kasih kopi nih. Oh. Rungkun gereja. Iya, rungkun gereja. Pasahat hamu jo. Iya. Ndang pola na manahai tadi. Iya, gereja. Ya, hamu ma tu pangoluan ni huria angka i. Angka i. Hulu ni dia. Oh. Suhut. Gereja orang itu, kasih. Iya. Iya. Mereka kasih kok SPK otak kita. Ai, namun kita buat pangoluan ni huria, amangboru ate. Dia piring-piring. Iya, kan dia piring lagi. Kan kau masih ada. Kan kamu pergi lagi. Kamu pergi. Beras pir, beras pir. Beras pir. Jadi, di hamu hulahula nami Saragi margana. Kalimbubu nami Saragi margana. Mangarade ma hamu raja nami, ala naeng sahat nama tu tingki on tu hamu sijalo tintin marangkup, sijalo ulu mas. Iya, Bang Guru. Sabar jo hita. Oh, oke, oke. Eh? Ya. Berdiri kita, berdiri. Mari pengantin. Jongjong ma hamu, raja nami. Jongjong ma inang parhuta. Jongjong ma. Parmusik nami.